Masang lai in, eimite thusim khat ana um in, athusim chu ahile, kho khat a hin nupa khat aum in, amani hin chapa khat ana nei lhon in, nikhat achapa hiche naosen chu akipui lhon in, gammang lah a halai in ana kondoh lhon tan ahi. Ha alainau gam chu a in langa kona ti gamla ahin, ha neh kham ahin kilaidoh lhon a, in lam ahung kile lhon le lampi panga chun aigi phung amu lhon in, avet lhon le aiju chu aigi phung bula pat a chun ana vum le lut jeng in, amanin jong alhoh lhon a, aneh lhon le lhum asa lheh jeng lhon in ahi. Amanin jong homtho tah in aiju chu alhoh lhon in, paipeh dimset alhoh chai lhon phat in, ahomtho khop lhon tapon, alhoh be kit lhon le apohna ding aum tapon, hichun naopohna ponvai a chun akhol kit lhon tan ahi. Paipeh ni dimset le ponvai dimsetna alhohdoh lhon aiju chu in lama poh ding tia ahin got lhon phat chun, naosen toh chun akikop jou lhon tapon, amani jong aboi den lhon tan. Hichun ajipan, ahipoi, naosen toh ikikop jou lhon lou ding ahin, aiju akeh khat hi dalha hite, atile, ajinun aiju chu a-it val jeh chun, hitobang aiju lhum hi hoiya avela kimu kit ta ding ham? Hijeh chun isunga peng nana icha avela hung peng kit hih ding ham? Naosen hi dalha jeng hitin, aiju bou po hitin che ta hite, atile ajipan jong, ahi ngut e, atin, asunga peng lhon naosen chu gammang lah a kotong khat a chun alupsah lhon in, ahin dalha lhon in, aiju chu ahin kipoh lhon in, in lama kilungto tah in ahung lhon tan ahi. Gammang gamgi lah chu gamsa ju le va hatna gam ahin, mihem tamlou lai phat ahi jeh chun, gamsa ana thanei in, mihem a din gamlen lai le gammang lah a hinkho man chu chihtheh ana ngai lheh jeng in ahi. Naosen jong apenna anu le apan ngailutna le homthona beihel a gammang lah a adalhah jou lhon chomkhat jouvin, adangchah agilkel ahung kipan tan. Ka le mao ahin thon, those vaibong in abom in, hinlah ahuhdoh ding le avengbit ding koima aum tapoi. Ahpin bon anote gimna le thohgentheina jouse avenbitna, ahung khanlet kah a kitup tah a achin tup thei le, aiju lhohte nupa chun ipi dinga ataigui le alaigil gal lhon a peng naosen chu gammang a chu gimgenthei le those vaibong sihmi chanai athohsah lhon ahidem? Lainat tah a kap a, lhase tah a kinuhnuh jeng naosen chu akhoto ding koima ana um tapon. Chutia akaka jeng laitah a chun, gammang a lhominu khat gilkel a neh ding hol le le khat chu ahung tan. Naosen chu ahin mudoh tan. Neh ding atile, neo asa val in, lhomi hijongle naosen genthei a akana le panpi angaichat dan chu aven ahile, alungset lheh jeng in, lhominun jong, tua kaneh sangin kivah ing kating, ahung lut tengle ne tange, atin, a in lam a chun ahin kipoh tan ahi. Naosen chu lhominun phatechan avah in ahile, kum le lha ahung chalchal in, chapangpa jong lomjui thei chu ahung hitan. Aloi agol ho toh akilom jiuvin, ama chu alomchanpi hon anoise lheh jeng jiuvin, ahung kinah ji teng ule aloi hon, nu neilou, pa neilou, tin ahou jiuvin, tucha le achempong ho jong apohsah jiuvin, a-engbol lheh jeng jiuvin ahi. Nikhat chu lhominu umlou kah in, khosunga aloi phabep in voh ding ahung go un, aman jong, ipi kasuhmo hitam, tia adoh le, ama voh a hung ho chun, tunia hi athi ding nahitai, nang nakithat jongle nahuhdoh ding koima aumpoi. Chaga nu le pa neilou, nang na um a aphatchom ding jong aumpoi, atipeh tauvin ahi. leitol langa pat a chun ahin del uvin ahile, insung langa chun ahung jamlut tan. Kiselna ding ahetlou phat a chun, in kama akaldoh in, aloi hon amapa chu mihem ahi ahet jeh u chun, ana mu nom pouvin, tol langa pat a chun mihempa tilto chu molkang in asun jiuvin ahile, khatpa jong chu atijat ji dan chu sei ding ahe ji pon ahi. Chutia aum jing phat a chun ahung kigel in, hiche hi ipi thu ham, kahetdoh lou akhoh lheh tai. Hitia kaum jing le nikhat ahilouleh nikhat chu kathi teitei ding ahitai, atin ahi. Alom ho lah a chun aloi ngaitah khat ana um in, ama koma chun, Golpa, ipi atile kei hi iloi igol hon hibanga eimuda uva, nu neilou pa neilou, nakithat jongle koima nahuhdoh ding aumpoi, tia eihou jing kei u ham, tia adohdoh jing phat a chun aloipan jong ima jouse chu aseipeh tan. Ven golpa, tua navahnu, nanu khu nahingnu ahipoi. Nangma hi mihem nahin, keiho hi lhomi kahiuve. Nasen laiya nanu le napan aiju lhohna muna nadalhah lhona, navesui ding umlouva, gamgila thousi vaibong, sihmi, Chennai in napeh a nakaka jing laiya tua navahnu khun nahin kipoh a, naletdoh tengle neh dia nakikoi ahi. Tua jong itile naneh ding ham kisei theilou ahi, atipeh tan ahi. Mihempan jong, ahile golpa, tua ipi kabol a pha ham, tin adong tan ahile, aloipan jong, tua jong neh dinga nagot jing ahitan, navaikon navailhun sele kotphunga phuhlhuh ding nagot jing ahitai. Nakichih theiloule hetman louva nahin tha tei ding ahi. Hijeh chun navaikon navailhun sele lunghang inlang, kitom inlang, kalunggot kabol ding ahi. Koiham kachunga thunei go, koiham kachunga vaihom go, tinlang kitom le chun nahin kicha tante, atipeh tan ahi. Hitia aloipan athumop banga chun, ama jong avaikon availhun sele akitom in ahile lhominun mihempa chu akicha jepjep tan. Hitichun nikho le phat ahung kitoltol in, chapangpa jong ahung gollhang lhing mongmong tan. Nikhat le hiche lhominun eitha teitei ding ahi, ti chu gel jing pumin hinkho ahin mang tan. Hijeh chun lhominu chu ken katha masat angaitai, tin ahung kigel lha tan ahi. Lhominu thana thei ding lungthim ahin gong tan. Agamlena ji chemjang chu akinot him jet in akikoi tup tan. Jingkah khat lhominu jingtui khai a che, ahung kile kotphung ahin phah phah a chun, gollhangpan, Henu, natuithei nadop lhah peh inge, atin. Adop lhah got le phalel akisan, Katuithei kapha jou poi e henu, habun in hung bung tadin, atin. Lhominu jong habun in abung in ahile, abun pet in atuithei pumin alol avah tanpeh tan ahi. Lhominu atha chu khomi ho koima jong hetsah pon, guhthim chan lhominu thilong chu akoidoh tan ahi. Hiche phat a chun achangin ahung cheng pan tan. Hiche kho a achanga achen jing chu dihthei asa tapon. Midangin anu apa, asopi a u anao nei cheh a, lungmonga cheng khoma, kei hi koi ba kahim, kachanga kachen hi adih thei tapoi, kanu kapa beh kiholdoh tange, ati tan. Aloipan aseipeh thu ho ahin geldoh in, anu apa asopi asanggam holdoh din akalsong doh tan ahi. Moltin lhangtin alhah tan, hinlah anu le apa amudoh deh poi. Nikhat hi gamla a thingpoh a hung nupa khat toh akimuton. Aman jong hiche te nupa nung chu ahin jui tai. Khosung alut un, a in lhon chu veng ning koi lang peh khat ahin. In jong chu ase deh duh in, tapkong phung jong chu a-up kheh khuh jengin ana um in, cha jong anei lhon pon, hijeh chun lungleng vai tah in hinkho amang jing lhon in, kipana mongmong anei thei lhon pon ahi. Gollhang pan jong, Kapu, ipi tia lungnom mo keiya hinkho naman lhon ham? Kei jong tuni a pat nangni toh kachen khom ding ahitai, olmo lhon hih in, tia asei le aman, Kanao, kiphat lamsah a, gina touna ding jong umlouva, jingson jansong jong kinei louva, gentheina jouse kithoh a, ipi ibol vanga, inchenna mongmong umlou, hisanga chun mundanga che tan, tin aseipeh tan ahi. Gollhang pan, Kiphalam lhon hih in, nangni um bangbangin um nange, nangni neh neh kaneh a, insung khat banga ichen khom diu ahitai, tin adonbut in, hiche nia pat a chun amani koma aumin acheng khom tauvin ahi. Nilhah in tapsah a atou khom un, akihoulim lim tauvin, ajingin, gollhang pa jong gamlengin achen, sagol khat ahin potan ahile, tehsepi le tehsepu chu akipah behseh lhonin, a insah a inlhang ho akhom khom lhonin, ane khom tauvin ahi. Ajingin gollhang pa avaikon doh kit in ahile, sajuh lentah khat ahin po kit in ahi. Ajeh chu, lhomi kho a achen laiya, aloi agol ho toh, gamlenga, saman a che jiuva, samat dan kihil themsa ahi jeh a, agamlen tengle, sa polouva, in hung kile ngailou ahi. Tehsepu le tehsepi jong akipah mama jing lhon tan. Amani jong akithim hou lhonin, eini cha hile ong akiti lhonin, a-otcha lheh jing lhon tan. Khatpa chun la, anu le apa ahi chu ahe kiu kiuvin, seidoh louvin achenpin, gollhang pa ahung chellut a pat a chun, a inchen alou chen u ahung kikhel tultul tan. Lou bol thingpoh hihen, neh le chah hijongle, mi nung ahin phatauvin, tehse tenin jong alungset lheh jing lhon tan, ama umlouva pha dingin akigel lhon tapoi. Nikhat gollhang pa jong alou konna a akigelin, anu le apan asen atuiya gammang lah a, thousi vaibong lah a, khotona beihela adalhah jing lhon a, taiguiya peng le laigilga a peng mihem khat sanga Aiju angailut lhon chu agel le, donda ding ham tin agelin, hinlah ahung kigel kit in, amani mimo lheh henlang, ngailutna toh chengkhom lhon hih jongle, tehnung voinunga agenthei lhon kakithopi loule, kon ba avet ding ham? Nulou palouva umho sanga kavangpha nalai ahi, tin ahung kigel lhatan. Hichun, tehsepu le tehsepi koma ama koi hi chu kiphonlhahna dingin ahung kigel lhatan ahi. Nilhah a tapkonga atoukhom laitah un, Henu, ken thusim khat kasei nome, hinsei inge ong, atile, anupa lhonin, akhoh poi boi, seiyin, ati lhon tai. Hiche phatna chun gollhang pan jong hitin ahin seiyin ahi. Masang laiyin nupa khat ana ume. Chapa khat bou anei lhonin, asen laiyin, nikhat gammanga halaiyin acheuvin, Aiju min laitah ahijeh chun, Aiju tampi ahin kilhoh lhon tan. Poh joulou khopin pot akisem lhonin, naosen toh Aiju kop jou hilou phatnin, naocha khelin Aiju joh chu ahin kipoh lhonin ahung lhon tai. Voujang natna beihela, gamgila kidalha naocha chu, neh ding hola vahlele lhominun ahin mudoh tan. Neh dinga la neo asah in, chule thohgenthei a uma, thousi vaibong le sihmi chanai hon apeh a akaka jeng chu avet le alungset in, aman jong ahin kipoh in akivah tan ahi, tin lhominun ahin kivahdoh dan thusim ho ahin seitan ahile, anu le apa jong ahung kigel lhon tan ahile, akisih behseh jing lhonin, jum le jajat thoh pumpum in ahung kapdoh lhon tai. Vetna ding jeng jong helouvin aum lhon tan. Bol ding dang umlou ahijeh chun, achapa koma ngaidam akithum lhon tan ahi. Hitichun, a-inkouvin akikoi un, akikato tauvin, akingaidam to tauvin ahi. Hiche nia pat a chun, kingailu tah le lungmong le chamdel in ahung chengkhom tauvin ahi. Thusim a kona kaseidoh nom pen chu, insunga khat mitmona kisimpeh louva kihetthem to hi kingailut pun ben ahin, mimo lheh jongle inu ipa hi jabolna sangpen le ngailutna sangpen peh dia lomtah ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit ute.